Ensoko TV Uboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu. Mwanchu murigelia Ensoko TV na ndembiye muno asogo chore Ensoko TV butambe oborosi wo mugusi na ime Ensoko TV nigo turachibonye akabato koretera umuroberi bw'uburemi no botugi kiralitsko rya Jumaine chinsa nibire cya Marogoba weka chinsa isatu aiga no chikonya akabako gwisemya kurwa sabalimi ao nabo igoburimi ao bakunya akabagwe kirania anamono asorongorwa gusi ne chinsemo chiyetana ine inche petrol machini ndachikonya akabako koretera umuroberi yiga ekeralitsko rya rero twatariwe kachinse mechiga ekero turachukunya akabato gukwana no mulemi oyo wigoro mutugi wechinchoke asamuleta Albert Matondo oyo rachukunya akabaga gotwerera sobwimi gekogera chage tobulemi obuiga gusubutugi bwechinchoke ndake obuya bwa embro byobuiga mwancho murigene nyoranga butambe obutugi bwechinchoke abange babo bwete kurendere nkyabore merete nande inkibanya kabo kumwikiranira tara monento mwancho murigene sinsemo chito chekerero asinsemo ya Facebook Ensoko TV, ensemo ya YouTube Ensoko TV nabo kubeka subscription yao nabo comment. Boiga ensemo ya TikTok mune Ensoko TV nabo Instagram nabo X Ensoko TV botambe oboroso bomugusi egero nyakubago konyora yiga amo naenda man. Karibu sana se studio lichukuri rero duchikonya kabuto isemya mange kubwatikana nobutugi bwechinchoke. Igo mwancho murigelia gendera kubwachi murubiro yiga weka omwero. Karibu sana na endo tumanya ningo ndake aiganga iture na ningi akora wachagite obutugi bwechinchoke otali gukora buri mibonde byamuna sana mara sengencho yo wikaga ritanga kimanjongo quality matonda kando yo matara igase kenyero kyanya marambe imeyanya jisa location mogonjo location kemera ward county enke ya Manga ase county ya Nyamira igo nigondo mulemi osomo tugiwe chinjoke kwa igo buna wateka gukwana nga njini kwambole merete agento geko garambole merete ngelinga chinjoke chi number 1 nigo chire abasani njoke nchi babisa njoke nigo chiko ababisa ekero wachagiryoka na cyaba ababisa nabono ga stole no turamona chirochyo lakini kene ngeo chiakorire kwa chinjoko ochagi kibe ko boke chibanji rusi na cyagoite ena chorete buri mwe chinjoke asengenjo obono buri mwe wakana wansi kwa soira buri mwe boiga tukan tinande kende usko be korro ayento ko kan tionyo lemetana wagache nyamba yawe yiga chiko soime ayino kwanda kwana kurusie amana lyoka gosoboke kwagenda kurekero mutini nagira chingaki kikirioro chenga asubutugi bwechinchoke na simdu bitwanta na ine gose environment chinchoke chire chingia ase ebintu bitwetana ine kubwatikana no butugi bwa bwechinchoke egente kenene chinjoke chikogera gosigiro chikora mazingira ito bila chinjoke egente getanga ndokonyora ndagera chinjoke na chikogera endagera yeto kulia yatoka bila chinjoke asengenjo yo gukora cross pollination area ndagera ndokonyora obosimoka chibando chiago ngonya njoke njale ngabu kwagesa amatongorora kinekero kwa chinjoke echo ngo chiyo kwaliga salironge kurwa somubondo ya chinjoke ochirendete buya nabo chigo kwaliga saliya nabo konyora ndagera nabo konyora ebintu bingi kurwa chinjoke buna bono yeganeri ababonje kana inase olimi obwane bangakane egekogera njoke ichiane na chiko barageri ira njoke chiga bakoragera bakonyora nsaga botuburi bwaye bakora bintu binga semigondo yabo lakini njoke chiga chiaba ine pire bana banyore chibando ligesa lironge nabona ni minyiga ntenga igo bagosoma ira sengenjo yari ligesa liya etera senjo njoke chiga cyane mbete ngana twasomete school biology pollination. Yes. Yongo konya chire asokurusia maybe chinsaga omwange cha Rusia cyaletaga iga. Yes. Yeah. Igo bujabonde bwe chinjoke mboro byo biga. Obuyabonde bwe chinjoke echi nelinga oboke bwaye nelyo. Chinjoka somuntu obwata asima. Aso omuntu bwate ekubekenene. Ase omuntu nsachinde wakiruna maute. Eline lyogo liya sana liko bwene lyote lindi chikotwara makonde. Chinjoke oboke bwe chinjoke echi ekera kwa borusiri ase omuntu bwata asima kanyura oboke bolia nigakobwena
ase omonto bwate kuba ekenene okonya basasi golioka joke chini igochikokonya ndobwate borore bwasumbuira abantu bagonga alisa tobwate alisa yenda alisa eri yenda ekero yarire omonto oyo omonto kanyura boke bori nigakobwena tari kogenda kurwara rioka igo chinchoke igo chibwate ebinto ebinge tobwate abantu banjete kwebaiba ote omonto nga mambi ngochekinde oyebanga nabegeta appointment yo monto gete ogenda sagochi lakini kori toboko obo nigo bako gokora kwabo monto ore sharp in mind konyora ebinto biri kwabo mwoge kai asante sana mwacho murigereria nyoranga ningo turi chinseme chiga chia Nyamarambe ase ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira asto kwene kinga nigo turi no murimi Albert Matunda oyo kwene kinga nguto manyare obuya bwe chinchoke mwacho murigere ko igure andake unanya kobaga kwerera iguru obuya bwe chinchoke no bonge animona soko bwenya amaruire Albert musae usomonto bono yo taitu gochaka obutugi bwe chinchoke oitoraroke maybe ebigina uze starter odaitu gochaka kikiri ataite egera chaka gukora obutugi bwe chinchoke egento kasomo sae gosomore mionde bwansi sikalia oganeti gochaka oborimi oboiga egento ni negente gesinini aita onyore chibese ogole metana ready gose onyore chibao ondangeri ngorose metana igo next part egento gani metana ngorosinde kona ose abantu abange basominda baleminga na kibago kora ase oyora arenga gosega abwato bwo bana bagocha mwegeri mosomi atugutobuwa bobu abeke chinjoke chiga igo nabakona ngeri morosire metana gose ante bi morosire metana moere ready jange chibese mbeke mobu briefly budget ya yo muntu yo gochaka asisi binde byonsi pimetana na kende irenga aranya kabaga kwene kinga gochakale obutugi bwe chinjoke nganje te wadwise abali mekere bagochaka bachakira gale se banyorire inde bachakire inse bakitire igo omuremi ogochaka bono anyore kiri bwe 30 igabu gongo magisa bwa metane ebere amone nyomba y'injoke ya sakobeka asogo chakira lakini nanda ndembaro konyora bale already ve established bwa chibese na achire na base abantu bakimetana 200 at once bono nga bangwado wase muremi nga achake na kwenyara ndire mutinga achakire igoro gosense ne igongo mwakire gento igongo mwe cost yogo chaka bono bwerenga sabere ya maitikera Kenya tule kera se climate gose lire gose kera sabantu bali climate ikre different ikikiliura nyako bakagoteba gose types chie emetaneye iga nasi chinsemo omuntu oligere chimurubiyega aramanyenga mutanaki ndanyako baginkorosia gusincheraki ndanyako baginkorosia egere chinchoke chinyinge chiche egere nyako bagingokora butugiyo bwe wanda tebe nga situkire bono iga country wide metana twakatwalite kale yaga topa eyueta gwategasa igo bono iga ndonsi pia sole climate kende yonsi pia semontale metana bono iga tuligerete nga Langstroth eya kisasa inere bwata ligesaligia topa elia kale twakagasire limo ose kabira so mwaka eyuera sara so muremi lakini Langstroth eyu ya kisasa na bako gasamara 5-6 aso mwaka chinchoka nene mono nyomwancho murigire utigeti kurugali nigo chanje tebisicha maugaki na bisicha ki bikwene kinga ngwa attract bire chinchoke chiga egere onyore ligesere iguru lia amana osoboke obo iwanda tebe nga ndachakira kisambo kiase kitagusi usise itete bwate ama wonsi nebisicha byonsi lakini nane ngo advice tole gali ebisicha bitali omonto kwanya akabago konyore sunflower kwabeka lakini ase ito ukiangalia meteye ukiangalia chikagwa oko ile matoke oko ichibando ebine bisicha gose ndagera ye chinchoke igo ase hali sibwelias ali ase desert ano to advice abalimi basimeka amauga basimeka sunflower chiga boigo asali bono ngo advice nande boigo basimeka solution twate solution ya sengencho asali are dry amauga atabelioka babeka ngene chinchoke chiri indere chianyara korosie oboke ase obwagarake solution yiga animono monde myotetu gochaka buli myoboiga mwerango inkeke egeranya ko bagakomanya inki meaning ye solution ye solution ye na komekia gose okokora macha ali abeka salia atwara obwansu una buli obwegisije kelia intoke ile ochiyaliga
tubwate oise kwa nabona ase ketro chegalia okerusi obeke muno osa kia machali yae nabo konga nabwate sukari nabwate obwansu ya bwana solution yeno kobeka ali garate obwansu otoka asali ya okay Machumo liambia mono sana ekarogenza kubwacha umururitu oboremi no botukime yensoko TV botambe obona boboroso bwomugusi aiga no konyora kerekemo animo no kubwatikana n'oboremi roche omorimi gega Albert gosomutugi bwechinjoke abotwerera obuya bwechinjoke machumo lialia ni maitenga okumetinga kindeiga aiga nigo toras chinseme chiga chinjoke chitugeire na igonto chunya akabatokurigeria asobwagare mono inki kyanya kabage gwikirana wosinkyanya kabaga gwikiranye kwetera se butugyo biga bwechinchoko mwancho murigeria Albert taragenda se chinsemo kya obunchiriria bwa ebyase wose bubule obutugyo bwa bwechinchoke abasongo bakonyeroka nga agriculture and business agribusiness anna mono space osili bagalingana naki omuntu atagete egeranya kabaga gochaka obutugyo bwechinchoke actually njitageti space nene osebaga inene osiko iliga story bono iga gona kasaya gara about 20 by 18 yeah ake sana na aganta ku 20 by 18 believe me not nigo kale capacity metana 150 hives igo bolemi bwanjoke mbotagetinga oligiri bagali inene na asoro chakabaga akakaliga chinjoke oboke ngorusia nigo ngogora chibando etunis baka chibanda bwe myaka 10 ndarusio lakini kwa first mo nagora chibanda cha mangana itwakora nigo wateta mangana yo kwanda kwimuke bokombe igoro ni David Ntageti abutotageti chinjoke mbia chigoko chirabuya chigwa kana buya asante sana mwancho murigeria tutaragenda so mutumo ko mwenye ndaito nyaka bako gotwerera bono amangana yiga yo chinjoke no kuri chibese bino gwatebira turi kwenda mugondo nigo tugachinjoke chiga egere chia kwa chibese ane mono omoncho murigeria uturigerera chibono iga ikikeli kero kwa vekite chinjoke chiga chia kero wachagete okonia besides yo boke nkinende chinjoke chikorosia egere kwa nyaka bako okonia kando no boko gotokonya ndobwate ata ebintu bintu togusha chinjoke ndobwate loyo cherry eyo tokorusha abo twao ndobwate propolis echo ekero cha isanire na bago chiona ndio eschingia ndobwate abo ase royo cherry na propolis ndaitoge ngorangora ikegero mwanjo munene ade ko manyanga royo cherry ekeningi okay eloyo cherry enendagera ende chinjoke chikorosia nande yuere eliyobo ochase ubonyamasi wa mwanya bantu igonga eloyo cherry eyu nande boigo nero nande ekorageria engina ye chinjoke chiga igone ndagera getengiya ndanyerifa gocha sintu mwanya bantu totebe mwanya bantu ntwanje for example umuntu anje nyama yemboli nero yo cherry yenge nyama yemboli ase chinjoke chiri yani ndagera engiya nabo igo ekomenda chinguru amono bonyamasi yo mobere ndobwate Venom yeye nero nigere ligori na Venom nero elie kogenda yachikorosi chi amaliogo aya mwanya bantu akurwalirirwa na kega tokotebya balimiga chinjoke tigachigwake aso bonge lakini jetani 50 jetani 50 wono ina nene smaso mobere aya kogera ngwaigole amaliogo ali akorosi kurwa se Venom yeyo watebgu precaution sinchironga 1 times 3 igonga ogenda 2 times 3 waetaniri ekera bana waetani ine smuko kaso mobere na chiro chigwake chetani chinjoke 50 ine simu lakini chinjoke emerongene na kianda go chensa aye kwa bana malele mwancho murigeria mbia muno sana ekerogenza kubwacha umurubiriga wobolimi no botukime yensoko TV borosuwo mugusibo tambe ko chinseme chiga chia county ya Nyamira ekero tugenda tugusanga no mulimi ito Albert Matonda kwenekinga kubekale teneni nabigo wikirano aye oyole nobote ayole nobo ansubo gotakanga nonyaka bagokurusia chibesa kurasubore myoboiga osubo tugibwe chinchoke naigo nonya kuba gukwenekinga kwagendere konyore ekemo bibere bikogenderia obogima bwao anamana subu tugyobiga bwechinchoke turagenda so mutumo ko mwenye mwancho murigeria nkomanya wanga andake no maite obuya bwechinchoke no bonge kubwa obubwaye kurende kurwa sensemo ite akabere ntchenga batoko manyanga gento kende gionse kerekia na bakiranya akabuge kwenekinga
nkibwate amakongo kurenda asensemo itu ya kabiri Albert nakikunya kabako kwa harvest usoko gesa manao nande kwanya beka usoko yaonia kwanya package yani kwa yabeka buya koma ko yaonia ekero yaikire engaki insa chinde yo kogesa number 1 yongora yanda nara inspect kosinara arata namanya bono endagera yabera asali kero yabe nabangalituko nagenda narusio nimbwate ento nga PPs ose protective gears aso mubire egera tetinga gutunyoke gwetanya misini uranyora nakure bona kero na sokire igo nagenda asali narusio njoke chisupa nachibeka side narusio boke buya ekerongo chirusi bono narakora kinga ningi ngokora egetoko nga after yege go chase kwani mount motonori ekero njoke dichaso ile ngo bwata nchire intact utanya go sino goboko igo go ikantu meke after yase kwani mount motonori ama yago chama ne kyaguseke igo kire tu fine ekene kyaguseke njoke na kyabusa igana chirusio bona natige super ke bwato boke boka ama yago gusio na beka sendo na boira na ko process kana process ile na bo chunchuga nege chunchuga ke double safe kana ge chunchugira bona ke rusio boke boka bole fine utabwate wax ile utabwate manalia boke boka ndake ege kakimiti nyerenga wa festiga igere inseyo mutinyo ya munenusu usebere abo wa festiga ya munenusu ebere ya munenusu ebere kogenda lakini kero litukongo choro kwanya koligero lenga ki chinjuke nchirora usechi atamire when spag tinda sengenje metaneye tindi konya cha yonsirimo egento ke karantari konya gasara yonsirimo ige ko bwati buna jaswa esko yebono iga impressed mutanonde ga chisoime bano yechikoso kingore ngani ya fest yaye buna chinde okay yeah imano sana Albert taragenda sumutu mukomwenyi buna yoyo mubwa balimi usiga tia balimi ba butugi wechinjuke mbwate byombe usechi cooperative chikoene kinga nainu ngwisira muri butambe asubu rembwino bwechinjuke ndabwate byombe na twa arosi yabalimi abange igonto bwate bana go muri bwo kwanda ko twale cooperative we UN bana nene bune umbrella yabalimi babo gitutu masaba current yeto yabalimi bakimera lakini ndo asanya konya kuigora chafenyo logistical yeah yoke mo mwancho murigelia oyo na Albert nwete na watu erabya nae orinkaga bulgiri chimurubiriga tugentinga no gen kubwatya nabo no gen twisemya nabo kwigokya no butugyo bwiga bwichinchoke ndatragenda somutima ko mwenye kurende irangana bokenda ko chimurubiriga ime Ensoko TV ensemo ya Facebook Ensoko TV ensemo ya YouTube Ensoko TV nabo igo X na TikTok Ensoko TV yoronya ko babokonyora aya muranda mange nabo ibipindi byobulimi n'obutugi kurwasi chinseme cyo skale kwerena tole ne nseme itu ya kabere ekero turachikunyaka batokenda kurwasi chinseme chiga ekero turasumurubire bobutugi bwo chinchoke to skale Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Bagotebanga yogose komwelio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete Ensoko TV boni go yakirenga kingo koletanga Nyasaye nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banyasaye abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyare kuba tukurwa ayankira lituko liye sabato liye abande bagotebanga Jumamosi abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambya ugweka chinsa
ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga n'abasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakirari tuko bwomogusi nigo bware gosirwa noboremi rikomera riburga risamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoroberio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera ritko tomocha Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigo nagira mbarato asena bakoba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abwo obachire nkuma ase Chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio ogwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imigeteseni kyao kyabene Soko TV oboroso obwo mogusi na inche Daniel Omwaga na botambe nigo bagontona Elieta Suarez. Omwancho mulire Soko TV Igeteseni Soko TV nibwatira sengenje yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchiro monda bwansi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii Elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira Elietari Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii Elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Ondeni Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaya ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongor ko petuel machin na nyora netrobin Soko TV oboroso bomogusi amoriri nigagendrete gotose mwana boire bukia tari Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorari chibu asomrobilyo bubugima no bocheno asora bigo kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyo bocheno kumurikira marwire no bubwenya nyoro murobilyo bubugima no bocheno na Caroline Mausa kirari tukule Jumatatu chinsa ibiri shabutuko ime Soko TV oboroso umugusi kurumucho mano Nairobi Kisii Nyamira nechingongo chinde chense ya Kenya abari kibaitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano emanya mange nabo igubwatira Soko TV koigeka chingenjo chomugusi Soko TV oboroso bumugusi Mukabora ingerango oye Chigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancha omurigereria ayabuno mutitire bwe Chigosori au nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about Gareth Bale? Igeteseni kyao Soko TV. Ibona nge guchunchugere kokwariganiria na kokwerera Chigosori au obwikiranu.
tomocha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosari webegi iyokolyo keraritko olyo chimamosi igochakera egetone gichinze sana na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ebwe achigosori amona abanyangongo ase na kumanyana gokorotera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. magega ya televishoni ya soko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoriguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitere namba yaito yobonchuria 0788666662 Sembro Domingo Magara, muito mais para ninguém se mabeta, o grande gorgeria em Soko TV, Oboroso como usi, em Soko é o Samata Macron. Mirna na balibe chinguru, erikwe manyabu na wata kuruchitana nye chense, Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondegi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos, kiamesa yamangana majia. Korwa igaiga asamaga choje bungenene amaneria Senate. Omwancho murgeri egwe Soko TV ntabe tokoretera amangana majia bunane twateka kurwaga igamiyo bagatakati ubumuchi o Nairobi igoika igabo sore nchekuru kwa Daniel Omwaga ni yene Soko TV oboroso womugusi Buya kegemo mwancho murigeri bwe Soko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono Buya kegimana inde aso twanzira kobali yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambieje ensoko bwa kiro mwancho murigeri ncheni Innocent Onyango Diana Ndemo togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikilia serikali ngichwera kwa nigorengani Raila Puppet or ODM Lipu. My told you Edwin Sifuna. Ole Secretary General ya ODM. Secretary General ya rogo saidi kuru vinto kuru mekitapa kerege. Lakini nkoire ni mahega kego. Omuntu maito gukurageria sese ya ukagari. Egere koge mutuko. Korea kabera soko risiba abana ba grade 10 abana ba kirendocha sabange osobonge ndoche lero ba ikira abana karibu 200 igonto expected kifaka sinchiro skuru yeto ni gere skuru ya stream 10 skuru ya secondary ya hema chitago nkurikyo mubaro monene bwa borkwa be grade ya 10 Nimekuja hapa kuangalia kazi ambayo inaendelea. Tuko na partners wetu kutoka US. Mugavana wa kaunti ya Nyamira Amos Nyaribo gokoreta arase nyagitari ya Nyamira korotota bo bari bwabo sobogendrete. Witnessed what is arguably one of the most violent, chaotic
and controversial campaigns ahead of the Nikiombe kiabaigiriri bo bwene bwa mwanyabantu komochia ekiombe kyobochoria ase ensi ya Uganda. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Karibu sana mwancho murigelia bwa Ensoko TV asenseme itu ya kabere yo mu rubiri wito oboremi n'obutugi anemono litukurera tugochi gokwana ustwa sangire nseme itintanga nigoro y'obutugi bw'echinchoke na igo obuya bogotokase oboremi obuga bw'echinchoke nabo igo andake ngikilyo kwaneidie wene kinga naye ngochakore obutugi obuga bw'echinchoke kore ndo mwancho murigelia muremi to koruchinseme chiga Samuleta Albert Matonda nigarat kunya kabaga gotwererana na mono inki barabo bune kiombe kiabo kia abatuki bechinchuki kurase ka makwene kinga aye umwancho murigelia oganeti gochaka obutugi obuga bwechinchuki inki kiryoganire nani na mono inki oranya ko bagokora egoro nyako bagokonyora ligesa dirigoro lya amana gusopoke umwancho murigelia nyarangana mokenda ko bwacho murubire yiga sesinsemo chitu chekerero na Facebook Ensoko TV nabo igo ensemo ya YouTube Ensoko TV nabo chinsemo chonsi chekerero buna Ensoko TV gero nyako bagusanga aya amana enda mangi nabo kubega libo liriawo asinsemo yeto yekerero gero nyako bagokonyora okwiranirwa kurwase tore asumurubire yito boberemi amo nobotu. Karibu sana Albert ndo tumanya ndo chenga no bekirenga Almas Pure and Enterprises ekeningi Almas Pure Hand Enterprises ene company yobokobo na Almas ne company gose abalimi bagitamo bagachaka mangana y'injoke na amale abotyo y'injoke twabo chagete umwaka 2016 ko 2016 twatare sabali eyuga gocha bakabona ya 2025 na Almas Pure Hand yatokonyire twasukire cyatwa kinyinge nonyene serikali bano netumanyete neringa toganiti na benere to ebeko kabako kwaya se project ye kine na Almas Pure Hand ngateka gotebi biko yase oboko bunko yete kabakabu omono ro kebs gonga twa process ro mori kebs bwo gotwairwe number tubwate number ya kebs egento bantu kanyete ne passcode bantu tonye oboke bwito ko boire supermarket na ko bwere no anis ko yense yeah. Does it mean karamoko go wanjoro na kebs mbaro bakoro si amana usoboke olefek ona tenga imbara bakoro sege kwera abalemi chikasoma jinge sikalia kya to kumena amana chiracho cyabere biroringa amaoke amange bakora sikali igale amokamabe bakwira mutukabire bamwamati babwatana akine kera bagoro boko bwito ebabo batanya kene ono bokimo bwate andake mnanche nanya ko bagingweta neno mona so much nabuga asi abantu bali mando bante binga boke ntwakolete lakini bono chinjoke nchiale ngor enchokero njale ngor lakini boko bogambo liwansa buno boke andake nchuranya ko bagogotebi bali ose omuntu umugoli olyo tete kuguro boke bwikiranete kubwatikana na inubu na Almas Pure Hand igonta totebia customer sikaliga whenever okoro boke kwanyora injoke kereime uboko number 1 gurabutiga ningi je kogera ndaite injoke mbeko bokema egera tena ndengo injoke kimbwenta gotiga injoke nandenda oserio boke bonde mambia nandendu sinandengo neli nimbwate kechunchugo nganateka okoro kiase kurwa buli tangani itunjo egegasi yae no chunchuga any particle era so bokobo ekera wachunjigire oboke boruwa obole fine botagwati kende bunoroche boleiga nobo mami yani bono kende kende ya spinge ya mega lakini omonto yokanali oboke bobwate njoke ime au naye asege songo tanga think twice wosineke manyerero na chinjoke na chikoro si oboke na inche go bono ekyo tikerike manyererio tobwata abantu abangirera bakogenda mata bo iskali nguru bacha baita chinjoke babeka ime banyakoninga no boke obumboli boke oboko boronge mbolinga botagwati kende yon spin lakini ngwanyo njoke kereime kolera ngali kabere igo ekero njoke kereime gana bo orante binga karati gake oboke mbora sigete burobu yake inche bunanjo mulemi ngote ngoboko obukora buti I'm an expert for 2016 na ndi bune kyombe kino mwatirire igo
andake abantu mbalinga mule naende mbalinga hanene muno ba embrace gose barorenga obutugi bw'echinchoke n'obuya nabo tukubwatira namanene ase goikera bono iga tobwate abalemi bali 200 balemi abakaba kera kinwa ke twachiramo ebara abalemi 200 and still ndoitende kwa dimo togenda abalemi 1000 gekogera bono iga goikera bono iga keroro cho muri yo keps togani bono gosapra boko goita bono iga boko tobwate bora meet market demand igonga to ente abalemi abange bachoini ende tonyoro boko bonge no ayito supermarket yeah asimetane iga chisaize aonjiroro asengencho bono onye mwatebire breakrania animono abalemi n'abakimubwate muna mukunya gutira abantu abiga emetane sise mu mukorosi ose naro okorosi mone nake naro okorosi yega tuna naro okorosi meke emetana esaisiyera yemo ekora sije kabe yemo tubwate machine yari yokogeza orosi kisaisi ibere bana abo esaisi nene nabera abete fit machine yari kero chwa fest iga emetana esaisi yemo ngana te ko gote ibana emetana tubwate ya kisasa yego nga Langstroth eyinande ko kurusio boke ase epoxy eto chigoswa erio korore ko ngesipa ko rusio boke boroboke bwoka bata makonda ari gose amanaria boroboke boka pigwa bata bwate amabera ari yeah nsa chinkia chirichi chogo samara amana actually kwangana na rijiko lye chinjoke nga gichogo sona kwa fest ewanto ka basaine ya moso lakini asenge njo seitoga amalemata iyo emegonda ekete ndio to kwa fest uzaga saa 12 ya maragoba paka around saa 5 saa 6 oise wetani saa 6 saa 7 mambi bantu mbagweta sago egekogera njoke chwana nchira chikwe line kirane chigendere egasi yabo igonde bwensi obweta maite na rochege na ochiko nyaga ochiko mokerero yes chwana chimaite kerchekera oyinere adwe yaye oyinere mo biseito na nero tuchege digo nero dogora ikere yeba kamano sana mwacho morigelia oyona Albert nigwete na gotwerera buye igaigoro yobotugi bwechinchoke no buyabwa emburu byobuiga ngentinga no gentsikunya akaboko ko iseme kurasi chinseme chiga kubwatikana n'obutugi bw'echinchoke mwacho murigelia nyoranga twanya ko togotebanga obuya no bungi bole nande chinsa anene mono choko ene kinga amana egosoboko boiga koigule ni chinsa ninya chia mambi na choko bwantuko egere amakong ao maite andake chinchoke na utira okorere bobe ekero chichegirie ninyolete andake amatuka gochimega chinchoke nchiarweta asigete chigaita chiombe ne chimboli annamuno munae Albert nabo igo abalimi bande bo chinchoke chiga ikelimo gosemya abantu kwene kinga chinchoke chiga nchiri kubakorera bube ose nchiri kunyaka bachikwene kinga ngo kora chiro boseria asemechi abo gose asabantu bali bagwetenene aba asensemeye gomenyete egento ndasemya abalimi bane sikaria eringa kobete chinchoke manyanga asa gochibegete gente getangani nunyagitete ekero nyagitete nali nonye nemboli omonto ose ngambe yomonto neru sikaria so abwaso bogete ya peri yao enchoke eria affect ngombe goseyeite igabo no bwate gento gyo kwegeranga asina njoke chiane nigarenga sarongi njoke chiko 2016 toka chibegete gaiga ntwana korora mangana ande gosinga cheitiro mwana cheitira ngombe gocheitiro omonto egekogera niko chire asari intact chire chioka nabo igo nchana gochagirwa gosenjane gobeka boke kabento rusi asenga kerie wenlete egata chibaito chigoita chamba chamare sikali gosabantu igo nga ekerwa bekinjoke chiao okokora inspection ekerwa bekiro mutana itanga njoke chiao cha soire ogo chia 4 months kwanya wa first wabona ngenda ko rusi after 2 months gose 1.5 months lakini egente kenene kora inspection na bacha benchi kemitinye yuene gosemitinye yuebere kolengana na forage yenga kieyo igo egente kenene konya ko inspect ochitie chibe ko boke jinyora ga chio kache baito igo chira asoke chita abana chite chombe chita mona abantu asabu kumbe amagoso naye kwa bwata so does it mean kero chinjoke chigacha bekire oboko boiga obwande ko borusi to botigor yes wate abalenga enjoke wante ko bapisiriok asege sengora kwanga wenga nonayo omolemi gose omonto wante ko bapisa wate ngasi pisa asipi enjoke gere pisirio kateta gete abaito eta getonye gas ayonye mutano yo ichoire rusio boki ori nani nye gas ende kole yeah wow mwancho morigelia asbisi
asabi ikina nchibono ma na nyorre timaitya mwanchu muri gose kwa nyorre mike kwene kinga kumanyore obuya bwe chinchuke obuiga na bwigo inki yakogera kiri oranya kobogo kwigendire subunga bwa botambo maite mwanchu muri gele ekirenga cy'umurubiriga no gwikasore na kumanyanga andake inki kokora aso okubeka imirimo yawo y'oburimi nabo igubutugi bane kinga botambe munyakobo kwirigeria engeria yawo ya creditcom nabo yo kugenderia asubugima bwawo tutaragenda bukimutu ngwantebe almeiga mubwate abantu bonega bayikire 200 nande okubuli kwa ngutia saba ntabange boibwataniegere batigo bulimi bonde bache kusebagendere no bulimi bonde nande bagendere okora bulimi bwechinjoke tindi kandi mulimi sikali ngatigo bulimi bonde buli yakora acho bwechinjoke tobwate ndego ngat supplement ayebono beko bulimi bwechinjoke beke mitana none bero asaboke bwa bwanyombo kulia lakini kwa bakiro bwanyombo kulia biri humi note boika ororo bwanchu wa novia bamende mitanende ayanda ndano bulimi bwa bwechinyeni bulimi bwa bwebituma bulimi bwa bwechai lakini chinjoke joro chibeka sengenjo nchiganeti space inene lakini ndainyolenga abonto kubeka ebintu biri egere ntichugo ita chingombe no chiombe ne chimbuli chia omwamatoe natanga se kwabeka nande goika sabu abe safe goikoya gitoko ligi gosena ali mwao ekona geteyeme ekona yoyemo konya gitera undi simega chinsiaga chinjuke kego soka kura somotana yeko yanda igoro injoke actually igenge ndege una ya soka nandi nabegocha endege nero injoke nero nego soka nandi nabegocha endagera neba maiga njoke terigo tamba gocheri eri ndagera yeko genda echeri endagera eri andegende era nase asia yani tere wetera shortcut ewa shortcut na yagenda na nabekwira nayo enjere ya chira na nare kuyana wow yeah emono sana mwancho murigeria mabukwanya ko koyesemya ikyo njoke ngende na yagenda na ndabno kwiranira ebwati bintu bya shortcut mwancho murigeria iranga cross chinseme chikantagenda tuchimutu anene mono Albert ayibune expert kosibuno mumanye bubutugi bwechinjoke kuwegedio rabantu anemo nabasaye aba nande mbalinga kwegeire ase bubutugi bwechinjoke nkwegerie ndabasaye natari basaye boka no aba babere myaka emenge ko bayegerinde abalimi abange ngonangiri bare nagenda nabayegerie abana barakonya bachagete batamanyite ngandi bakora lakini gwekera ekera banyorega nagenda nabayeresa nabatiga akora gata twasuka ase bano igando chini bote record ya abalimi na bundisa abalimi balimi 115 na bande mbangete eyaitinga keturebanga no ntoje tukorangiri kenda ndase bikundi ngorangiri bire nanya akabagi ngubuyeresa igoro yobuya no bolemi igoro yobotigwe chinjoke chiga igasi nange ngogenda ase Kenya timbwa limitation nga gusioka osenke merauka osembo kitumbutu masaboka na chira as far as baka West Pokot mate kochi koroseria omulemi oyomo chinjoke asali na anda gasi abwate metanaro 250 ali Pokoti West Pokot astokoro kama kutano mulemi nara ali muya sana na nagenda tebuya kwa nande nere naga saine kogesa njoke chiaye buya igongo gotarande ase chingongo chonsi meyense ya Kenya ase ngenjo yoko bundisa na kwegeria abalemi awao igoro yobotiyobo wechinjoke matuka bwango iga eserikali ngo kwandire igoro ya mangana a climate change anamono kubwatikana no botiyobo iga ose kubwatikana no bulemi bwao wechinjoke ngikilioro jinga anamono ranya ko bako kinga botebyore umuntu yiga kubwatikana no guchinja kwerire egere amangana food security ya serikali kunyaka bwe gukwandira amangana yimirema sabasaye munyaka bale nabaro bakwerika bene kubwatikana no butugyo bwiga bwechinjoke onda tebia amalemi sikalia nabasabanda sikalia igoro ya mangana ya serikali ite watase cyacenda kirinye kinene obolemi ne ya cyenda yabe yemo ase serikali ebegete asengencho yo koinua abantu bagusiye wose abalimi ba Kenya at large igona reko bayimisanga chaka no motono yomo watange safari gigo chaka negetambo kerekemo chaka negetambo kerekemo nabakonyoranga wasukire anene mono isoko twajoge chiga banda bange itoko tware ndagere nyinga yako ya chinjoke chiko ya chinda jeto cyaba buna naite kagote kwa bulitanga amangana climate change naro anyaka baga kwirira anene mono okwira na insekwe anene mono bonchirira
anno bwe chinchoke buna ino bali mbe chinchoke ana mono nkikili okonya akavugo kwene kinga ana mono singa kichumura kera singa kichimbura indi liro chinga obutugyo bwiga bwe chinchoke mbole insake onda tebenga ase myaka ebere ya itire tato liga salie chinchoke osidi oboke ndiye ila nainse na ekero lile nainse talinga nkenyoka kero twatema gokora static tigere grow pali igere nsengima ebyo kora kinga lile ndi achinchu na bagoteba akini gocha mwaka oyo ndoche nande jangere koirana igo ebenenga kiyembura ebenenga kiyo mugaso chinchoke gochwanta gotwara oboke lyoka yeko number 1 abuna ntu saito gagusi ingonye na amache nigare kirase togosuka ifene half a kilometer otoranyora amache kire yatugosuka amache garoro yeko genda paka 6 good kilometers oriye ndagera ase itotokenda ifene a quarter ye kilometer otarekera samache otarekera amache ase itebise ni gobire kiraki gobire kirase igonga chinchoke go chibege tene clement gekerekia oboke barorioka chabakwa ekero bwate winter period iri entambe nari oboke boke ake ngenjo chinchoke bano ibinare ko benda asengenjo nji konyora kire active osoka gochikorigia ekero bokendo borobonge akinya ekero bokendo botali ensere friendly oboke barorioka yakemo mwancho muligele nyaranga ni golime yo murabiri botugi naboigo obolimi meyen Soko TV ekatogosanganira mono kubwachakana n'obutugi bw'echinchoke mwancho muligele chinseme chiga kyakemera ngene ya kitutu masabo mwancho muligele county ne ya Nyamira asokwene kinga chinseme chiga cyo mugonchoro kerongo manyiwanga anna mono obutugi bw'echinchoke negendo kerekia lakini rende buna butambe egento kerekia nkanya kubora obubwaye Albert nichando kidi rochinga kwanya kubako wetera ruma ko 2016 wikirabona gasobole mbo onda tebenga ekero na chagete na ndo mugeni w'ichinjoke chiga na twade challenge ga nagaria njoke cyale kunganya lakini ekero na temeta gukora obo tukikuchime bona ngani ngi kunganya nganyora ngente getangani asabu tare ko basafi igare gutwara chiubi igare ko babe chinsana go chiacha soime chinjoke jijanga chinsana ko by the way ni adui waku we chinjoke chinsana ko ngonya chira sabu njoke chiachire boy gonto bwate ndo ngama korominyo korominyo buna liko ikaso mutanorega njoke chiachire boy gamo na amanyambo bali gagocha abwata chinjoke ekero chigoso igo since tani nga na nyarte komitigeti ebinde ebyonsi kurwa gocha ndatebenga mechando teyo emechando gocha yaba nere yunza chinde ko nje chitire abantu asegete lakini eri na siginjo yo gotarinda nande itisilea elinga kie nyingo konya nje chitire abantu gose chitire chome yekema anene mo agabo ase pest na diseases whatever chinsana ko amakorominyo nabwo amanyambobe nki anene mono gukora kwene kinga ebintu bigo byonse pimpiri wikera chinchoke gero nyako bawo kunyara liga sari rigoro abo lemyo bwao egento mulemyo bwante gukora no komekya sawa abasafi aita kwara biwe gotoko ose kwasiara igyogo lyogo ita siko ingaga story bono iga onsi pure round asitayo bocha ubole ose ubiere emerate ekina kemo kyabana nyata kwa kingo na agacha se airped round ewe kinga kigete nabeka eoire ewe kinga kigete nabeka eoire ewe no gotanga chinsana ko chimonyo boigo ne chingiti wane mono nchanjete esukari osoboge bono buna ko beke oire ngiti nchanjitira arufu yeoire ya ekemo mwancho molgele ana mono kubwatakana na oko Rusia mana ega muntu andake omoibi onya gocha andaka kwibere ayo muno kubwatakana n'obutugyo bwega bwao onda tebenga ase metinyi ya itirebere aba muramba temete kwa temti timaite gosine nenchara yaba enje buwe ka bayibere temba ngibera amana abalimi bande across mbatebera kango totora isi abalimi nane igo obubi mbwarekana aso mwako oyo
lakini kurwa semi yakende ya nyuma wibiye bumbwana koba. Right, mwancho mulgelia oyo na Albert okwene kinga ngutobekera letene ni kubatika no bulimi bwo chintuke anamo nasime chandelia nyakaba kagwetera aso bulimi bwega bwao. Albert okubara kwechiro korongoli muchando asimole gusasole igonda atebenga okubara kwechiro ngoli muchando igo mubwate chire ready asimukwira moni oboke bwino because watebungo obona bwo obonyene nabo genuine abono boke atali scaring abono boke turiko batisha mwancho muligali asante sana mbiamono sana keroga nsikubati murubiriga anamono tutarachi kuikomweri tubu murubiri turi tukoria rero basaye abangina anamono bakoro ibintu binde byao muna basaye bange nduchete school mpaka tukakora but bono tutaitemere meli ya obisi bose mibo ucha somo saye ulikero chumurubiriga buburemi no butugi nyabange baitondero utagakora ibintu biga mburubyo boy igonda atebenga bono iga okosoma no kuya ingwa tebanga semiero muntu tori esemero lige lakini egento tubwate ekekongo se challenge ya sense yetu ya Kenya kasinchiyo lero tukashingia necho muntu kwerika yo monyene igonda tukabatebinga ko 2016 gocha na ateme ngo tenga gasinera boli gasinerenga na kiyo mutieni nge eri 30 ekangwa kesa uneji basangora usige na nyangecho jikonkonya atika obole myobo bosoe nando tuare omoyo ribwo kabakora to gotamani kuli kuna montonde ono boli mibwao okuna kwa bekira igasi yawe no semara inspect ogenda sogochigochi telinga no bole migosenga no abisiere okuna obora boli nga ningyo tarakoreke ingyo tarakoreke bali tokaneti egento kekekero kunga e white scholarship binde byo mbiyo so na kinale ko kwananga amangana yokori kwemeremo yobisi nekete lakini ekerobwe erigete gasi yawe monyene nabo kumanya kwe manage kuma itengambo kemambi ngolekeri nyo kama tangasa gete osenga ndo kore gento gete igonga oboke bana buno bombwata rero iga kaite kimogo cha mwamera abangwana bande babete chaburoni cha Kenya bawo chorogali buno boke bacha kuoi egasi barengero gora lietu Dubai lakini batara baka oliyo boke igo babu igwerale omaite nyoinde kerutwa ngocha iganto igo gotioka buya sana bangwana bali mbamanyete kera bago cha maiga simba maitenga ni bwato boke nando boro boke na kya kera baikali bacha direct na no simi jama ngagere eto me ana bakota yo boke tagete bamaitenga boke mboro nando boke ono oboke unobo obonsingi 800 na kwale ko banga abantu 5 times 800 echire ngo ja salimu esabu yo bwina giswete echirwini yeah bumbe mancho murigalia taraji gosieka bono nte togende ye mase yemo oikase imetane bekire achincho kechiga chigokora emirimo yabo naende chiaro cia mana chiaro cia oboko bega bwakabwoika koba unabuleiga obonto ode dali sukari nguru obono boko banyene borwita sichinchoke igo mwancho murigalia bwate bono egotochi goikomwerito bomurubeiga boburimi nobo tugime Ensoko TV butambe boroso bwo mugusi okorotere anamono igoro yoburimi bwega kwechinchoke naboigo obutugi kwechinchoke goro chinseme chiga cyumugonchoro ebungene ya nyali bali masaba ebungene ya kitutu masaba mwancho murigalia county ya Nyamira kero tarachi kunya gwato goikomwerito ngero tugentinga nogentu kubwati murubeiga nogentu goiseme nogentu koigoke naboigo kwimanya botambe einerega Ensoko TV kone kinga kerekemo wakimanyire naboigo wakanyorere kurwase abamanyi bekere kigoro asoboremi naboigo asobotugi bwebintu asorongoro turausi amoninsitu ya Kenya toskare tugende tonya kuba tokora ngai oboiga boko toskare